Oneway Zomi channel hong etsak a, tha hong pia zelte nitak pha. Ka min pen Irene Lun Ngek Vai hi a, tu nitak ka holimna i neihpih ding pen i minam sung bek hi lo, minam dangte zong hong angtanpih mahmah hi, laphuak siam le lasiam U Thawn Kham. A tawp donga hong etsak dingin mipite kong ngen hi. Dotna lam i kipat ma-in a masa in self introduction hong neihsak te le. Lungdam ei, Oneway Zomi channel cinah, ya naute inah khatna na bawl inah tua hong kihel lecin na cih cianah, kei zong hih theih sunsun minam le hih music a kipan khat peuhpeuh kipanpih theihna cih tawh hong kihel thei ka hih maninah, a kuakua tungah lungdam ing cih lungdamna thu a gen masa ing ni. In kei le kei a tom kimcing na kigen nadinah ci lehang, kei pen Khamtungah Tonzang pan piang, tua ciangin ah Tonzang panin sang hong, tan 10 hong tua khit ciangin ah music lamah na sem to ci ni. Sem to inah la khawng zong bawl to, la khawng zong phuak to in ci tawh a kiom toto inah tu hih dinmun ciang ka om theihna pen Pasian le minam i vang hi. In tun Kawlgam hoih lohna hang tawh ci mai ni, tua ukna buluhte hih theih za lang lohna hang tawh ka zi ka tate li tawh hiah hong om thei inah hih Mizoram ah ci mai ni maw, tua tengah tu tadih inah hong om photphot ci ni, a tom kimcing inah maw. Lungdam ei. I dotna lam kipan pah mai leng. Thang Ho le Lian Do cih la nong phuakkhiat pen a zaknop mahmah banah a gil mahmah mawk a. Hih la na phuak lai-in na lungsimah bang lian pen hiam? Hih Thang Ho le Lian Do la pen gen ni ci leng tam lua in ci na, a tom kimcing in a gen mai ni inah. Thang Ho le Lian Do tangthu pen khangthakte inah a theih ding ka utna nambat khat. Tua khit ciangin ah, tu hun ciangin ah i muh theih, i kim i kiangah a dong tua gen thei, i u i nau sanggam laigui zom nangawn zong it thei huai thei het lo inah ei pen i muh theih i lawn theih hiau loh Pasian it kisa kha mawk mate, tua ka gen nopna. Tua ciangin ah itna ah ki-itna kikim peuh leh, phelhawm peuh lehang, tua hi leh kilem lohna om lo ding cihte pawl deihna. Tua ciangin ah khangluite inah dawi le kau bia inah limtakin a lungkimsak uh in, a dawi a kau in siam, siam cih ciangin ah a deih, a nuntakna uh ah lawhcinna pia. Tu hun ciangin ah ei a nungta Pasian te a biate inah i lawhcin theih nading a bang kisam, itna in ei hong taisan maw, en taisan i hiam cih, Pasian pen itna ei ciangin ah cihte pawl tampi tak Pasian phatna la ahi zenzen lo hangin ah, hih Thang Ho le Lian Do la thulu le la a tangthu le a thu ka deihna, tua tom kimcing takin ah hih lamal tawh kong gen nopna hi cih hong theisak nuam ing ei. Hoih mahmah mawk ei. A nihna ah Myanmar Charity Concert khawngah na kihelna kong mu zel uh a, Oneway Zomi Channel in ten zong kong angtanpih mahmah uh hi. Tua na kihelna ah na veina le na kihelna a hang khat hong gensak. In dena thu masa ka gen bang hi. Inah 2021 February ni 1 ciangin ah ukna buluhna Kawlgam a ngom ciangin ah i lungsim ngaihsutna khempeuh ah mailam saupi a ding i ngaihsut ciangin ah hih peuhmah tawh i tu i ta khang ah pen khantohna bucing peuhmah om ngei lo ding cih pen muhsa sitset ahih mana tua teng tawh hih theih bangin ah kigamtang ci leng ni. Tua teng tawh hih lamah kihep loh phamawh hong om. Tua ciangin ah ahi Charity for Myanmar ci-in ah galtaite, dongtuakte, ukna buluh vai-a haksatna khat peuhpeuh ah noptuam a ngah theih nadingin ah, sum le pai ahi zong, neih le lam ahi zongin ah, puan silh nikte in ahi zongin ah, huhna zonnate ah na lasakna, na music tawh hong kihel ve a cih ciangin ah, kei zong ahi mawk, Pasian in hong piak kiu khat panin ah ka sep theih pen hih ka music tawh ka sep thei mawk lo hiam ci-in ah ka lungsim, ka nuntakna ka neihsa iksik het lo in ah, ka pilna, ka theih sunsun si iksik lo in ah, a na kihel thei hi. Mailam ah zong hih charity vai hi ta kei leh vai khat peuhpeuh ah minam sungah kim le kiangah hih theih zah in ah, kei ka hi zong, ka innkuan ahi zongin ah, mipite hi zongin ah, hih huhna haksa dong tuakte, hih ukna buluh vai hi ta kei leh zong, kim le pam, huih le guah hanga haksate a dia zong a ding zo dingin ah, kei ka kipiakkhiatna hi. In haksa dong tuakte a dinga ka kipiakkhiatna hi, cih a tom pen maw. Piakkhiatna thupi mahmah in ah, mailam a zong kipiakhia zel thei dingin Topa in thupha ta in ah. Ciangin ah koi lai gam teng na pha khin ta a, koi lai gam nuamsa pen na? A nop in bel ci leng, den a cih bangin ah nuntak khuasak, bitna mun pen a nuam pen in dingin mu ing. In tua ka zin kawikawina, ei mi lak hi ta leh, i sanggam Kawlte, Dekte, Behte lak hi ta leh, Pasian thupha tawh music hangin ah, lasak hangin ah, Malaysia zong pai, Singapore zong pai, Australia zong pai, Germany, Denmark, USA, ci bangin ah ka pai kawikawinate ah, thupi ka sak bel in bel, kei bang hih gam thumnate ci phadiak ni in ah, USA khawngte i ki-uk zia, kivaipuak zia, mipi le thunei kumpite kivaipuak zia thupi in ah nuntak gimnam mahmah in, a mipi in zong kumpi tungah tax pia ngiatngiat, kumpi in zong mipi haksatna om nak leh a bit taka kem kik pah ci bang hi in ah, a hiang nuntak zia ahih leh bel i neu a kipanna, i khankhiatna, i Zogam leitang mah, tua tengah nungta thei hi leng bel ut penpen lailai ing tu dong mah. Ciangin ah na nuntakna sungah na mangngilh ngei loh ding, nop na sak hun pen le haksa na sak hun pen nong gen thei diam? I nuntakna bel ci mawk ni in ah, haksa i cih ding zong tampi tak i neu a kipan in ah om to. Kei bang kum 6 ka phak a kipan in ah ka pa nong nusia, ka nu tawh kikhangkhia, ka unau lak ah kei neu pen, ka ute tawh kikhangkhia hi in ah, haksatna i level tampi tak kituak toto. I ciapteh kei, i sih mateng a i mangngilh loh ding, mi tungah i zong ah, kim le paam tungah i zong ah i khasiat cih zong om tuan sa keng. Tua ciangin ah i gualzawh ni, i nopna i tuah ni, i hamphat ni zong Pasian in hong na koih tosak toto. In ci bang hi in ah, in kei a ding bangin ah, nop pen ka sak ni dingin, tua ci tuam ding gen thei keng, haksa pen ka tuah ni, ka tuah khak thu ci ding zong gen thei keng. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah hih nopna le haksatna, gualzawhna le guallelhna khempeuh a kikim a hong pia to in, i gualzawhna le i hamphatnate in ah hong vuknelhsak toto. In ci bang hi in ah, hih bangin ah tu bangci dia dongtuak haksa ka kisak hun laitakin ah mi a dinga kiu khat pana phattuamna a ding thei kha ka hih hun ciang khawng peuh hampha, leitungah hampha pen khawng hi kha ngel ning cih khawng zong kingaihsun kik ing. In Pasian in ah nuntakna hong piak, tua hamphatpina, tua khempeuh ah haksatna khempeuh hong mangngilhsak hi. In ah, haksat luatna ni, hamphat luatna ni cihte Pasian in hong koihsak lo hi cih Kei nuntakna tua gen thei ding ei. I ciangin ah dotna dangah pai kik leng, tuhun Zomi cih la nong phuakkhiatna ah, a la thu in a deihna a bulpi tawmkhat nong gen thei diam? Hih la ka phuah lai pen 2010 USA ka zin masak, Kawlgam ciah kik ding hi ta in ah, Tulsa ah ka zinpi ah Sia Kam Mang te inn ah zan ihmu thei vet lo in ah ka lungsim hong suak deudeu. Nidang a Zogam ah ka nuntak lai a, i kim le pam a i mipihte nuntak zia, US leitang sung ka zin kawikawi ciang ah mipihte nuntak zia cihte ka et ciangin ah hih la hong piangkhia hi, ci mawk ni maw. In, tu dong mah zong online sung khawng zong i minam sung kitelkhialhna buaina tam ciangin ah tuhun Zomi la pen na na ngai dih ve ua mah cici lai ing. In, tun kum 10 val ta maw. In, ka phuah khit. In, hih la sungah i deihna bel, ngai kik le hang kitel tektek ding ci mai ni. In ah, i ngeina i pau i ziate i mansuah loh ding, a diakdiak in ah Zogam pan ah a pualam ten maw cih khawng a kipan. Tua ciang a, lamdawt tawnhauhna cih khawng, a phungcing lo pilna cihte khawng a kipan ka cihnopna tampi takte, tua teng hih la sungah tampi tak hong om. Bang hang hiam cih leh hih la teng piankhiatna pen i mipih, i sapih, i minamte koi kuam koi kuam ah om ta le hang, a kitelkhial dingte le gal le sate hi het lo. Hi ngel hang a maw taw. In, a kihuai dingte Pasian i lungkimna a semte i hih ding maw, Pasian maitang, Pasian maingat i hih ding cih khawng tampi tak, ngaihsutna tampi tak tawh minam le itna bulphuh a hih tuhun Zomi ci a 2010 a ka phuah tua la hong piangkhia hi ei. Dotna hi pen khuithak bawl ding lam khawng na ngaihsun maw? Ngaihsutna na nei? Khuithak bel tu lam ciangin ah, a kim le pam a kipan a, mun le mual le khuahun tawh, album nidang danin ah dawng 10 le dawng 2, dawng 10 ci banga, thakhat a thohkhia mipi tungah lahkhiat ding ci bang khuahun zong hong hi nawn lo. In tua ciangin ah i kum zong tam ta hiam ci vial ni in ah. In kei bang, mipi hong theihpih ding in ah ka bil ka taklamin khuang za nawn het lo mawk in ah. In music nasep pen haksa sim veve, lasak khawng a kipan maw. In ahi zongin ah dawng khat dawng nih ci bangin ah a diakin tu laitak bang Kawl la maw, Kawl la ci hangin ah, itna, khangno ki-itna la khat. Tua ciangin ah Kawlgam ah pen mi a haute hau lawlawmlawm, a zawngte zawng lawlawmlawm. Maw taw, in pilsinna lam bang hi leh, a kumpi sangte la kihilh zia kipan kiam. In sum neite in ah private sangah ap zo ziauziau. Tua ciangin ah cidamna lam hi leh, tua, zato hoih khat a va kah nading pen, 50,000, 60,000 bang a nei hiau lo zong om. Ahi hanga zatui lei nang teng 50, teng 100 a nei om cih dante pawl ka muhnate ka atna khat om. Tua ciangin ah, nu le pa in ah i tate tungah bangzah ta lamen, tate tungah bangzah ta itna nei maw, nu le pa itna lim tawh, vang tawh, ka ta aw, ka tanu aw, kalsuan un la leitung zo un, cihna la. Tua la dawng thum Kawl la ka bawl laitak hi in ah, tu laitak, US a naute khat mix down bawlsak maw. In, tua khawng zo khin leng a music video, a music mah kisam, video mah kisam zel in ah, a tua khawng dawng ding khawng zong, hih khawng mah pan a, a lem thei bangmah video kilak longlong kul ven cin. In tua khawng ciang, hih zo lemlem leng tuate hih zawh ciang a YouTube khawng pan a, ahi zongin ah mipi ngaih theih ding, a diakin ah Kawl la, hong ngaihsak i sanggam i mipihte, tuate a ding deihsakna ci-in maw, ei mite deihsak lohna hi lo, ei mite in theihsa, ahi hanga ei Tedim, ei Zokam tawh i sak la pen i sanggam lamte in hong theihpih lo. Ahih cianga amau a ding zong a veka huam ding cihna tawh hanciam kei ing e tu laitak maw. Lungdam. I dotna lam i hial bawl dinga, a nunung pen in ah lasiam le laphuak siamte a dingin ah kam vaikhak nop ahi hiam aw, gen nop na neih bangbang hong gensak pen le. En, laphuak, lasa, music tum ka gen theih ciangin ah, laphuakte, lasate, music tumte gen to lai ding leng recording ate a kipan a vek khempeuh a mai vaipuak a thupi vive hi. En, ko hun lai ci se ni in ah, kei ka la khum zawh pen a kum 20 val hong hi ta ahih cianga, ko hun lai le tu hun ate a hamphatna le a lampi kibang het lo. Ko hun lai-a pen hall uh guitar khat in tumkhak nading zong baih lo. Tu hun ate cianga hall uh guitar pen gamdang bawl khawng zong leizo ziauziau, pickup tawh a kipan leizo, a lemte in ah tun gam thumnate bang hileh, a deihdeih uh, a bat a lau in ah damdam a pia in ah nei thei lel uh e. In tua khit cianga tu hun ate pen online pana tampi tak sin nop zia, muh nop zia, ngaih nop zia a veka lem. Tua mah bangin ah zong hi online internet pana mipi tawh kizop nading zong baih zaw. In, ahi hang ka gen theih det kei pen ah bang hiam cih leh, nidang hun hi ta leh, tu hun hi ta leh, hih music sungah pen itna, veina, tua kul. A masa in ah laphuak ding, lasa ding, music tum ding hi leh zong ukna hong kisam masa inteh. Ukna, an duh, tui duh bang duh venvanna maw, tua kisam masa ding. Tua khit ciangin ah itna, veina, tua tawh phuak ding, sa ding, tum ding. Tua hi leh hih i music te, i late mipi lungtangah hong nungta pan ci mawk ni maw. Ka mipi ka theih pak dingin ah ka genteh nopna bang hiam cih leh, tun kei ka la bangah, ei la bangah mipi lungsim a lawng zaw deuh en le hang, Zogam aw ken hong taisan kei ning cih bang pen khitui tawh tak keuhkeuh mah ka at ahi ve. Tua ka laitak a ka laidal tung bang ka khitui a tak kei maw. In, ahi hanga hih tawh kisai na tawm khat gen lai le hang, tua ka phuahna pen Zangkong maw, Khahuai Chan Myone hi ei. I hi na, i Zogam pualama i om cianga i Zogam ngaih luat mahmahna tawh tua lamalte la aw teng piangkhia cih bang. Tua ciang Zo aw na lau kha cih bang khawng zong khitui mah tawh vawh, a music bawl khawng ah zong i lungsim hong suak dandan tawh arrange a kipan bawl in hi tawh cih bang hi na. Kawl la bang a ci leng zong i lungtang tawh i thuak mahmah zaw deuh, tua ci le tawdan i cih khawng, tua ciangin ah suana cih khawng mipi tungah tu zaw deuh pah. Bang hang, en thuak ve fana tawh atkhia, sakhia, tua ciangin music arrange a kipan bawl. Tua hi ta uh ahih cianga tua pen na, dena a tomin gen le hang, i kipat cih lai a kipanin ah a tawntungah uk venvanna, an duh tui duh banga duh kei ding. Tua i uk penpen maw. Tua ciangin ah i sepkhiat mipi tawh, mipi tungah i piakkhiat ciangin ah itna, veina, deihsakna maw. Tua teng thum tawh i piakkhiat ding. Tua mah hong vaikhakpih nuam den ing kei bang maw. Ci ni, lungdam ei. Lungdam ei, U Thawn Kham. Tuni a hun hoih hun nuam tak holimna nong piak manin ah One Way Zomi min tawh lungdam thu kong puak hi. Kei zong lungdam mahmah ing ei. Hih One Way Zomi channel pen naute in ah i mipi phattuam nading, tua ciangin ah hih channel panin ah zong amau hanciamna tawh music video ahi zongin ah, la lui ahi zong, la thak ahi zongin ah hanciam, kihanciam tek in, hih dan nasep pen tu lai tena i gen bangin ah online pana nasep hi in ah, hih panin ah en bang pilna, bang phattuamna ngah ding cih ko kong muhpih loh hang mi khat beek, nih beek, thum beek in kammal khat pan ahi zongin ah, music pan ahi zongin ah phattuamna nong ngah ding uh deihsakna a hi dan a channel a tuamtuam kibawl, a kinei, a kihanciam hi cih mipi tungah hong theisak to sawnsawn nuam ung ei, lungdam ei maw.